khat hih tengah tuni-in ah ka lungsim ah hong kilo, David nuntakna kikum leng ut hi hang. David nuntakna hih tengah a diakin ah David pen kumpi suak dingah Pasian a teel ahi hangin ah, tua kikal ah mite lam panin ah Pasian sathau nilhna khat tawh gualzawhna hong ngah takteh, zetna tampi tak om in, tua kawmkal panin ah Pasian in a galte hi Filistia-te a suksiatpihna maw, a diakdiakin ah tua pen a gen nuam hang ei. Kei le guai Lai Siangtho, i vekpi Lai Siangtho zong a tawi om ni-in ah, i Lai Siangtho a vekpi a i bulphuh ding pen bang kikal sung kikum dih hiam cih leh, Khangtangthu Masa a lian 14 a neu 8 panin ah 17 kikal. Khangtangthu Masa a lian 14 a neu 8 panin ah 17 kikal pen gen ding maw. In ah tua teng gen ni-in ah, tuni-in ah Khangtangthu Masa a lian 14 a neu 14 sim ni-in, tuate Jeremiah pen hong suak khol, oi, kitel zo mai mata. Tuate neu lo mahmah hi ciang a. In ah amah hong lom suah suk zihziah ve, na mu zo uh hiam aw, sim khawm leng ah. A lem diam. Lai Siangtho a keng tengin la mun ci leng, hon khat kisuang gawp pahpah hi ciang a. Tua ding a hiah. I neu lai-a sun meh khawng, inn pana meh khawng i huan zawh mel loh teh delh lian in i lawmte na hong kente mate i lawmte a khawng i delh suak dan a Lai Siangtho hiah i LED panin a delh khawm ngeingai ni le guai. Damdam in ei, Jeremiah sim ni-in ah tua khit takteh huat, 14 sim ni maw, dente Khangtangthu Masa a lian 14, a neu 14 maw. Hih sim phot ni le guai, khat nih thum. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi. Hih tengah Pasian in ah kei nong sap leh ci-in ah i sap ding pen aman lamen, i sap kei leh aman dawng lo ding, i sap leh la hong dawng ding cih teel ding option om ahi ve maw. In ah nong sap uh leh ci ahih ciangin kisam thei, kisam lo thei cihna ahi ve. Pasian in nong sap hamtang ding cih banga mi gen lo maw. Nong sap leh ci ahih ciangin kisam thei, kisam lo thei. Tua pen ei teel ding. Hih tengah option khat mate. Piancil pek pana Pasian in pen na a bawl takteh singkung mahmah zong, hih singgah pen na nek uh leh ci-in ah zong ne thei, ne lo thei cihna ahi ve. Ne lo hamtang ding ci-a, a sawlte ta loin na nek zenzen uh leh ci-in ah, nek leh nek loh a phi ahih dan mah nong sap uh leh ci ahi ve. Tua hi leh i sap zenzen leh dawng kik ding in ah bangci, i theih ngei nai vet loh a ki-imcip thu lianpite kong gen ding, kong lak ding ci-in thusim, ama thusim hong lak ding. Tua khat, tua leh Khangtangthu Masa a lian 14 a neu 10, a lian in a kilak thei dia leh. In ah tua Lai Siangtho sim ni-in ah David in ah a neu 10na a pen David in ah bangci hiam cih leh Pasian thu dong masa. Tua khit teh a neu 14na bangci hiam cih leh Pasian thu, aman Pasian kiangah dong kik, kik kici maw. Dong in ah tua khit teh dong kik cih. Kei leh a neu 10na i simkhop ding i cihna hi ve, a neu 10na le 14. Dena a masa dan in nong hih uh ahi zong maw. In ah lem zaw ve, no bel hong ze-et pahpah ve uh te, media te. Kei leh, na teel lo uh in ci, zeizai e, kei bel na in ah lem lel e. I Lai Siangtho ah zong kisim thei tek maw guai. Kei leh a neu 10na tang zong hong suah ve, tua ahih takteh simsuk ziahziah lel lo dia guai, sawt ken ci. Khat nih thum. Israel mi khempeuh tungah kumpi in David sathau a kinilhna thu Filistia mite in a zak uh ciangin David a zong dingin Filistia mi khempeuh kuanto uh hi. David in zong tua thu za ahih manin amaute a do dingin a kuankhia hi. Tu-in Filistia mite hong pai-in Rephaim kuam sung a luh uh hi. Tua ciangin David in Pasian kiangah thu dong a, Filistia mite a do dingin ka kuanto ding uh hia? Keima khut sungah amaute nong pia ding hiam? A ci hi. Tua ciangin Topa in ama kiangah, kuanto in, nangma khut sungah amaute kong pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Baal Perazim ah David paito a, amah in tua lai-ah amaute a zo hi. Tua ciangin David in tuikhang in a phulkhap bangin Pasian in keima khut tawh ka galte phukham hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun a min Baal Perazim kici hi. Filistia mite in tua lai-ah a pasiante uh nusia uh a, David thupiakna tawh tuate kihal hi. Tua ciangin Filistia mite hong kuanin kuam sung hong luh kik uh hi. David in Pasian kiangah thu a dot kik ciangin Pasian in ama kiangah, amaute nungah na kuanto kei ding hi. Kual pai inla, lunglikungte gal khat lam paninah amaute hih in. Lunglikungte dawnah kalsuan huging na zak ciangin galsim dingin pai in. Bang hang hiam na cih leh Filistia galkapte a vat dingin nangma mai-ah Pasian kuan khin hi, a ci hi. Pasian in amah a thupiak bangin David gamta a, amaute in Gibeon panin Gaza ciang dong Filistia galkapte vat gawp uh hi. Tua ciangin David minthanna in gam khempeuh zel a, Topa in minam dang khempeuh tungah amah kihtakna a tungsak hi. Ina hih Lai Siangtho bulphuh nihna i thulu ding bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian mah dong tangtang ni. Ahih kei leh Pasian mah dong ni. Pasian mah thu dong ni cih mah tawh tua gen nuam hang e. Ina dena nong lah 12 teng na na koihsak vo le maw. Ina tua teng a banin nong gen ziahziah ni ngei maw. A at mante zong na na at uh la limtakin a hih Lai Siangtho ken thu 12 thulaigil ka kaihkhiat suk om e. Kei leh Pasian mah dong tangtang ni, ahih kei leh Pasian mah, Pasian bek mah thu dong ni. Pasian mah tuni-in ah thu i dot tangtang. David in ah hih Lai Siangtho tomno sungah nih vei Pasian thu dong ahi ve. Pasian thu dong in ah Pasian a dot khempeuh pen Pasian in dawng kik tangtang. Maw taw, tua pen lamdang mahmah khat, thusim khat. Guai tua leh hih tengah nambat khatna bang gen pah dih hiam cih leh, nambat khatna ka gen nop thu in ah bang hiam cih leh, a neu 8na i et ciangin ah, a neu 8na i et ciangin ah, Israel kumpi dingin ah David sathau a kinilh khit lian takteh, tua bang thu pen Filistia thuten, Filistia miten a zak takteh, David pen Israel kumpi ding hi ci-in ah sathau kinilh ta hi cih thu a zak lian uh takteh, amau bang ci pah hiam cih leh a tawpna ah a do dingin kuan pah lian. Hih tengah bang Pasian in ah hong hopih hiam cih leh nambat khatna ah bang tenkhansa, bang pilna khat tuni-in ah i lak ding deih i hiam cih leh, Pasian a dingin ah i dinkip, ahih kei leh Topa ding i khentat, ahih kei leh Jesu nungzui dingin i khentat teh, ahih kei leh biakinn khawng pai ning ei i cih lian, tun bel thungen manman pai ning ei, ahih kei leh piakkhiatna pongman pia ning ei i cih takteh i theih dingin ah hih tengah ze-etna kipan pah hi. Tua pen i theih ding. David in ah Pasian sathau nilhna khauh takah a ngah cih Filistia a galten a theih takteh a do dingah kipan pah lian. Tua ciang Pasian tawh na kizop, i kizop ding na khentat nak leh Satan in zong nang hong bangci ze-et ding, nang kiang panin ah hong suksiat nading aman lampi zong pah hi cih pen tuni-in a thakin ah nambat khatna i tel ding. Topa a dingin ah a diakdiakin ah i dinkip sawmteh, i kalsuan sawm takteh ze-etna a kici pen kipan pah. Tua ahih manin ah i nuntakna, ken thu ngen ka hih takteh, biakinn pai ka hih takteh, piakkhiatna pia ka hih takteh ze-etna pen tuak nawn vet lo ding na cih khak leh kikhial ding. Ze-etna hong pai pah ding ahi ve. Tua ze-etna pen en bangci do ding, en bangci thuak ding, ahih kei leh en bangci dal ding cih pen Pasian i dot tangtang ding. Nambat nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, nambat nihna ah David in ah Pasian thu a dotna kimu ahi ve. Tua bangah Israel mite mun khatah a om laitak un ah Filistia mite hong kuan lian uh ahi ve. Hong kuan ciang un ah Pasian kiangah David in ah, ei ci le sa tawh hi leh do pah dih ve maw. Ahi zongin ah Pasian in ah tua banga Pasian theih lo a piang khat zong bel om loin, ahi zongin ah David in ah, Topa, Filistiate hong kuan ta ahih takteh ken ka do diam ci-in ah dong ahi ve. Tua ciangah i sepi bawlna khat peuhpeuh pen Topa nangma deihna om hiam ci i dot tangtang ding. Tua in ah hih tengah nambat nihna i deih in ah i zing vaite, i nitak vaite, ahih kei leh i vai khat peuhpeuh pen Pasian mah dong tangtang ni cih pen a thakin ah nambat nihna gen nuam. David in ah dong tangtang, gal sim ding maw, sim lo ding. Ahih kei leh a hih nading khat peuhpeuh dong tangtang hi, tua pen thupi mahmah. Lai Siangtho sungah Pasian a dong kik tangtang tamvei, a dong kik tangtang pen David ahi ve. Tuna ei sai khawng bang tuna hong om to ziahziah. Singgah sai om, sushi sai om. Tua dan khawng hong om takte Pasian kiang thu ngen ding e, Topa hih sai na deihna om hiam ci a. Thu dong leng maw Pasian in a bang hiam khat. Na deihna om kei leh zong lam hong khak in cih bek khat e. En bel la dong lo, la zuih sawm lo cih kikal khat a kiom e. Dong tangtang ding. I le lo khawng ahi zongin a i hihna khat peuhpeuh a diakdiak a khangthakte bang maw tawh. Ina Topa kiangah dong tangtang ding, i sangkah nading khawng Topa na deihna om hiam? David ina Pasian kiangah Topa kuan to leng na deihna om hiam? Do leng nong deihsak hiam? Nong pia diam ci-in a dong ahi ve. Tua ahih manin ah nambat nihna i deih in ah Pasian, tuni in ah Pasian tungah na khat peuhpeuh, i vai khat peuh pen dong tangtang ni cih pen tua a thakin ah. Dong ni in ah a phi i ngah kei leh zong ngak ding e. En bel dong in ah a phi i ngah ngei kei, i ngah kei zong maw tawh, Pasian hong dawng nai kei zong en i ut thu a kipai ziauziau mawk e. Tutan hong dawng lo cih dan khat a maw tawh. In ah lawm kingai kiciam, kiciam in ah a ngai mel lote in ah a tung hak a sak leh ciah ziau thei ahi ve maw. In ah tua dan a tu tungah, zan a khatvei a i tate ninga ni hi a la sin dan uh hi tua. La sin, la sin a pai baihte pawl na ciah man. A nungtun teng in a sin dan ahi ve. Ei bel i hun tung leh kiciah ziauziau mawk e. Tua dan ni lo in ah Pasian i dot leh zong bang hong dawn kei leh zong hong dawn lohna a hang i tel dong khat ngak ding e. Tua ciang ka nuntakna Pasian in ah lam hong lak a ka sep tangtang, ka sep phial gawp Pasian thupha tawh om lo ahi ve. Pasian hong gen ahih nak leh maw, bang hiam khat tangtung hi. Tua i dot tangtang ding. Vaisia pen i tuak zong maw tawh, tua khat. Tua leh nambat thumna bang gen nuam i hiam cih leh Pasian aw i ngaih kul leh i dot khit takteh Pasian aw ngai ni cih pen nambat thumna gen nuam. A neu 40na ah bang gen hiam cih leh a neu 40na ah Pasian in a limtak a dawng ahi ve. Kuanto in, nangma khut sungah kong pia ding hi ci den a i Lai Siangtho simna a neu 40na ah limtak a kigen ahi ve. Tua ciangah Pasian en thu dong in amah aw ngai lo den a ka cih tua e. Thu i dot nak leh zong ngai ding e. Kei bang pen a diakdiak in ah tuna Nipi ni khawng, hun kiban seh gawp in a piau dan in hih leng zong ahi ciang khat om dei ve maw. Pawlkhatte kiging ni kiging mah lo, baihia khat om dei cianga kei le kei a diakdiak tu kum pan pen Pasian thu limtaka gen dinga kei zong thu ngen, Pasian hong deihsak bang hiam cia ngen tangtang kai ve. Ngen ngiat Nipi ni maw. Ina a beisa khawbel khat le nih zong angvan nuam khat le nih zong hawmsawn lo bang teng tawh hi ina bang hia khat a kikala ahi nem num khat khawng am cianga aw hi pen kei nasep dinga Pasian ina kei panmun hong piak, kei hong koihna hi ina ken hih tung pan ina Pasian thu le la suak taktak ka gen ding mah tawh, tua pen kei tavuan hi cia, kei van puak, kei mawhpuak ngiat a tuat ngiat kai ve Nipi ni diakdiak bang maw. Kigin ni bel khat le khat, khat le nih zong a tuih cung a neih nang, pulpit khawng zong i kitak loh nang cia mah tawh a tuamtuam a hi a Nipi ni bang, gospel i neih tua khitak te ken te khuan kal zin ciang zong, khat le nih dong khol tangtang kai ve, tua na zang le cia lem diam ci ina a ngap kei le zong a dang a ngap khat mah ci bang ina Nipi ni bang tua hanga kei ngiat ki-ap kai ve zong. Thu ngen, tuate tu Nipi a ding bang deih na hiam, Topa hong deihsak na hiam cih pen gen tangtang. Thu ngen, ngen kai ve. Tua ciang ngai, ngai kai ve ken zingsang ka thawh sim. Ai kei leh, ka lup ding kuante Topa tu Nipi a nong deihsak kammal pen. Kammal khat. Pasian tung pan maw kammal khat lian ngah leng tampi tak. Pasian ei hong piak, ai kei leh i Lai Siangtho simna, ai kei leh a tua, tuam teng tawh gawm leng, salmon khat kicing ai ve, kammal khat lian ngah ding hak mahmah na zong tua kammal khat i ngah nak leh. Nop mahmah ziau ai ve maw. Tua ciangah hih tengah Pasian aw ngai ai ve. Pasian aw a ngaih ciangah David in za ai ve. I nu i pate khat in hong hopihpih dingin en ngai kei leng kitel lo hi ei. Tun zong hih tengah tu ngei ngai pong hi ve maw. Ka thugen a ngai taktak ten za ding hi ve. Na tut gem ngam pong a, a mi om ngeungau pong mawkin a tel vet lo a ciah melmel hon khat om zel hi ve. Nipi sim hi lel maw tua bel. Tua ciangah kuaten thupha ngah ding a ngai a telten thupha tawh ciah den ding. A ngai mel loten bel, thi the cih khat tawh ciah ciah ding hi ve. Sa vei ciah thumthum tawh om ding ina maw. Tua ciangah i vekpi ina, thugen sa vei ciah a thumthum te khong thu ngai lo teng mai le thu ngai leng maw. Tom mah bah le li. Tate zong a kikhawm mengmeng mel lote mah in zong thugen khong sa vei a cici mai. Tua ciah thugen khong limtak na ngai le uh cin maw. Tel ding hi uh ci, thupha tawh ciah ding hi uh ci. Tua ciah David in a Pasian hopihna aman dongin ngai kik e. Ei bel i piatana dena bang ci leh, thungen napi ina aman bang deih ci en kan nawn lo. I ut pen i feeling khat. Ken hi sai ka lak pak kei leh na kila dih ta i cianga ka thunget ngak man nawn kei ning ei, vik phei mata lei phei, hi phei cih khawng zong sai khawng tam mahmah ta ding e. Nasep khawng zong tua bangmah. Pasian in ah lam tampi tak nei in ah tua pen ama aw i zak tangtang ding. Aman sem aw hong cih leh sem ding, sem kei hong cih leh sem lo ngam leng. Dena i nasep bang pen tunte ciang pang ning e. Pawlkhat ten tua zah ngah dia tuat lo ding na ve vua. A sia pan cia ite ana muh tawh 10, 20 cia. Ana muh tawh i min om kei lawmlawm le cia a gelh zong om dih ve. A zong tua dan dingin bel lamin khangin. Kei bang lamdang sa kai ve. Pawlkhat pen Pasian in ah lungsim hong lawng takpi ai ve. Ka gen dan mah tu kal ni nih ni zana Kawlte kai ci um maw in kum 50 le 60 kikal dih ai ve. Siano antang hong pia ding ci in ah. Ka khal loh cia ka khasiat bang suak ai ve. Hong ngak ngen ngute. Tuate a nungah hun khat om kei in ah, aw, hih pen i mission mah hi ei ci. A mel pen vom ai ve, a mel pen mi dena i et hi Kawl thu um lote tua mel ei dana hi sesal lo in ah, hi a ka la lam cih dan hi lo. Tel mahmah ka hih cianga. Ni nih ni pek pana ken nitak sima thu ka nget ai ve. Topa nipi nite hih ding hi ung. Nangman a kicingin hong pian ka ci ai ve. Zana confirmation cross Samaritan cih kammal ka ngah takte hih pen Topa na hong telsak ei cih takte. Tuni a sem ziau hi ve. Pawlpi dangte hi le meeting om lo ci a, a nuak tai tawh pawl tai sawm tawh, pastor pa Facebook ah a ten pah ziahziah tawh om dih ve. Ei pawl tua ci lo ih cianga, na lian tampi i sep zawhna, ei khoma tua hi ziau ai ve. Complain khawng maw, zongzong ni ci leng, tam mahmah i meeting khawng a khelkhel in kidawng ni ci leng. Ko nung nipi a meeting bel ciamnui in ah tua teng mah sia pah tawi Thanksgiving hih ding ci in ah tua teng tawh ciamnui ngeingai tua teng tawh nuam peuhmah. Nu Uap mu kai ciang, Nu Uap tuni mu kei kik viang om maw tawh. In ah Nu Uap pen a kikhop loh ciang zong phawk kei hang in ah a kikhop ciang zong phawk maw. Nu Uap hong tu teuh tau ai ciang, Nu Uap nang a nong vak dih ve ka cih leh. Hong vak ning ei siapa ci in ah KFC. 300 kim bei ziau ding ai ve maw, hi ciat leng ahi ziau bangin ah khaici khat tuhsa peuhmah kai ve, tu laitak nasep nei lo ai ve Nu Uap. Pasian lampi honsak ding e, hong kihong ziau e. Tuni a i ngah bang pen dena pasang in ah hi hong gawm samsam in ah. Tua zah ngah ding a tuat khol lo ding ai ve ua pawlkhat ten maw. In ah. Pongman in kihel maimai ni i cih leh. 2025. Tukum lian ngai ve. 2025. Pasian in hong pia ai ve, cing mahmah ding ai ve. In ah, a vei deuh innkuan khat bangin ah 600 val khia ai ve. 10, 20 a khia zong om ni, vekpi a piak khiatna vive maw. In ah Topa na i lungsim ah hong kilawh nak le khaici khawng maw i tuh theih la tuh lian ding. Kei pen ka gen ding, ka pulak ding, ka tavuan. Kei kia sep zawh loh ai ve te pawl. Ai zong no hong seppih ding le khaici tuh ding pen Pasian in no hong muang ai cianga. Vision ai gen lungsim a thu a kilo ngei mel khat lo i zia ngak ngak leng cik ma leitung a khaici a kituh ngei di lo ai ve. In ah. Pawlkhat ten kei pen ci long ci ai ve. Topa di i cil loh di thupi peuhmah e. Topa di i cil loh di thupi peuhmah e. In ah, Topa ding cil ngiat lo ding. Leitung a na cil zong phamawh kei, Topa ding mahmah cil lo ding. Tua pen thupi mahmah. In ah, Pasian aw ngai ding, tua na zak nak le sem ngam ding, kalsuan ngam ding, tua pen khial om vet lo. Topa na hong tonpih ding hi e guai. Tulai sumkhekna tawh, sianun hong tot pak le i khak man teng tawh a PC ngel ding ci leng, 2025 tuat lecin. Teng 10 bangzah hiam hong tot pak dih. Tua sianu amah hi tengah, ganan bupi khat koih cia maw. Sianu teci hong pansak ning i zana ken teci pang khin a kikhawm tengin thei dih. Teng 100 hi mawk ai ve. Teng 100 pen na ki-um uh hiam? Ken ka piak nop loh hang, nang na piak nop loh hang maw, Topa na sem le maw, kipiapia lelin ei a kizekai a kiciancian hi den kei e. Tua cianga kum khat a dinga tua zah i gawmkhop. Pawlkhat hong hi cil le teng 100 a ngah pak dia tuat lo di ve. Pulpit tungah i gen ziau ve. Meeting kei leng hon khat in a kisel tawh bang tawh, siapa mah hong thauh put tawh bang tawh om ding in ah. Tua pen lem lo in kisem nuam lo ai ve maw. Zong lem lo. Topa hong ci ai nak le kei bang pen hangtak pulak ding, pulak ding ka tavuan hi ziau. A upte la khaici hong tuh dingin amau thupha ngah di ziau. I up mel kei le la na up lohna bangah, i up lohna bangah piang zel hi lel in ah. Um ngiat ding kei bang pen hi khaici tuh. Genthei gilkialte khaici i tuh zel pen bang ka deihna hiam cih leh. Lai Siangtho in dena Late 41na a kician mahmah ai ve. Mi genthei a khualte, mi genthei a huhte thupha ngah hi. Amaute a na om loh ciang nangawnin gilkial lo ding. A nat ciangun ka damsak ding, a haksat ciang ka honkhia ding ci ai ve. Ama kamciam tua hi ziau ai ve. Tua cianga ei gentheih le amau gentheih pen kinak khaih mahmah lai ve. Nena hi tengah, gen kai ve, Kawlte pen amau pen sa, uan, ni zi ai ve. Nek le dawn, silh le ten, om nading ai ve. Ei Zomite bang om nading. Tua hi ciang ei pia kilehbulh lian. Tua hi cianga ei pawlpi bang pen en ei ngeina khat Pasian zia khat zong om in cin. Inn khawng om phutphut i lungnuam ahih cianga inn nei lo om lo di cih pen ken i pawlpi sungah tua pen ka lunggulhpih ngiat. Tua ciang tu kum bang pen inn zong inn thum om ina a vekpi a bang om, piang ziahziah le ut lua. Nambat khatna hi tengah Nu La Lamte, Pa Khai Dal Khaite. Nambat nihna ah hiah Nu Dimte, Pa Sangte. Nambat thumna ah Pa Lian Thawng Liante. Inn nei lo cih peuhmah, inn sap gawigawi cih peuhmah om lo ding maw taw. Cross AG te inn nei lo cih bang om ngiat lo ding. Tunu Thang Buaite a bang pen pai nai lo ina, a nei lo dia ciang maw, a hoih zaw pai dia ciang a kingak hi ina, a hoih lo penpen tawm khat mangsiat dan a kisia pak hi in maw. Ina, inn nei ngiat ding. Ei Zomite ngeina om nading maw taw. Tuate silh le ten khawng hi pan ina. Om nading silh, tua khit takte nek le dawn. Om nading nek, silh le ten ahi zong a tawmte ei a bel inn. Kawlte a pen sa uat ni ci. Kawlte level ah Sia Thang Khup in teci hong pan takte, nidangin sia nong khak lai un ah sathau tawh hong tuai hamtangin maw sia hong ci uh ci ahi ve, kan khat. Kawlten pen amau bangmah inn a nei kei zong sathau ngapik bek kang ding cih pen Kawlte amau i pianzia. Tun pen gil kikial lo ta i cianga Sia Thang Khup in ah nek le dawn haksa luai tek deh sia aw, a antang ngiat a om leh sathaute hong koih khiatsak ta in ci uh ahi ve. Kawlte tua level a pau le kial mahmah ta uh ahi ve. Amau pen meh kang tangtang ding mate, ngapik bek, ahih kei leh thamen caw bek kang ngiat ding, sathau nam limlim ding cih pen amau ut ahi ve. Ahih ciangah Kawlte tua level a tung ta. Tuna teng za tawh Pasian thupha tawh i mission nih a limtakah a na vak zo ding. Ei i neih sunsun i bil a cing a val kei zong om lo hi ve maw? Kei a kipan khenkhia. Tuate pen Pasian kamciam om mah banga en a gah hat ziahziah ding. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang pana hong pai confirmation i ngah a kician Pasian hopihna khat kei tungah hong kian tua a sem hi ve. Na up kei leh maw, upna tawh na na tuh uh. Hong tangtung ding hi. Giau tau vel lo ding. I suan i khakte pen khutdawh ngenna khat zong om lo ding cih khaici a tuhtuh zong hi ve. Hih mi gentheite i huhna maw, mi gentheite khaici amau tungah i tuhna ah i suan i khakte maw, kei bang pen i pawlpi sungah khutdawh ngen. Tun mi pawl dangte ei mi mahmah tun trip thawng bangah om ahi ve. Lam ngenah homeless mate om kei, va pai leng pek khat cinah. Ei mi tun ka theihna thumna hi ta hi ve tua. Tu laitak nih om in cinah. A beisa a om om khat pen Kawlgam kipuak kik a hia bang hia khat hinah. Ei kampau setset thum a om khin ahi ve. Ka theih maw? Nih a val zong om thei lai. Thum a om sitset ahi ve. Tua ciangah ei pawlpi na en en leu cin upna tawh khaici a tuh tangtang innkuan bang kua Topan tua bang nangawn hong omsak lo ci bek kei um ngiat ka hi ve. Tuh ngiat ding e khaici khawng. Khaici tuh a, a gah hoih a ki-at om hi ei. Tua ciangah i vekpi inah tua pen a thakin ah Pasian aw ngaihna tua a thakin ah a gen nuam lua hi ngei. No zong nong zak uh leh maw ken tua i thungetna khawng pai din ken sia tua mang manin tua cih hong gen lecin ken khatvei zong nial ngei lo hi ngei. Pasian kiang panin a cihna ngam uh leh a citen a cih ngam nak leh ken ka nial khat zong om ngiat, om ngei lo ahi ve tuni dong. Tua ciangah ken hong thal nial ding hi peuhmah lo. Na zak uh, na mangmat uh a kician a om nak leh hong gen le uh cin sep dingte sem ding mah tawh. Inah thu i nget takte biakinn ah kimkot ni ei cih khawng bang hong suak om ciangah ko kimkot ziahziah lel le pai kei lel inah. A kei tunga pen a tawntung zaza hong kilo den ding loin no sungah zong hong kilo ding. Tua hun takte en confirmation khat kician ei i cih nak leh kigen ding, i vekpi a i thei kei zong seppih ding. Jericho kulhpi a sim laitakun Pasian in a hopihpih kua hia? Joshua ahi ve. Ahi zongin ah Pasian aw a zaza Joshua bek hi napi in a seppih kua hia? Israel mi teng mah a seppih ahi ve. Ahi hangah tua Israel mite in ah amau Pasian aw direct a za lo in ah, a makaipa tung pan vua, ahih kei leh khatpeuh tung pan a, Pasian kamsangte tung pan a thu za uh ahih ciang amau uppih lele. Tua ki-uppih ziau, kiseppih ziauna a Pasian lungkim in gualzawhna om ahi ve tua pen. Pawlpi sung kha thu pen tawh, kha thu sim ahi ve. Pawlkhat in ken ka theih lohpi, ka tel lohpi, ken ci in ah omsan hithiat. Tua pen Pasian in ah tua sang na tel kei zong a khat tung pan kilawhna le sem ding, dengkhia ding, piakhia ding, kuankhia ding. Tua pen Pasian deihna. Nambat lina a bang gen nuam ka hiam cih leh a neu 11na i sim ciangin ah, nambat lina a neu 11na i sim ciangin ah, tua ciangin ci ahi ve maw, hih Lai Siangtho sungah Baal Perazim ah David in ah amaute a zo hi ci. David in ah tua mun ah amau zo ahi ve. Tua hi manin ah nambat lina bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian pen i galte hong dosak pa hi. Halleluiah. Tua hi manin ah i nun i zingvaite patau lo ding. Kei bang pen ka nat ciangah bang khat tungtawn panin ah Topa in ah lam tampi tak nei cih lamen den. Khua lamah ka ute in hong it man uh zong hi in, amau pen khat veve ei lamet zah a Pasian sungah om lo ahih ciang ka ute bang a si ding hong sa pahpah ve, ka Ka cinat sim a si ding sa uh ahi ve. Amau tua dana hih kha tawh kisai pen, kha tawh kisai maw, i bil a vak ding thupi hi. Kha tawh kisai i khuak khawng a kihon ding thupi hi. Kha tawh kisai i mit khawng maw, a cim ding thupi hi. Pawlkhatte kha tawh kisai a bilbil cih taka bing bil ngong. A mit khawng a taw kitam mahmah, a khuak khawng a na vak vet lo ki-om e. Kha tawh kisai ahih leh tua dingah zong thu ngen ding e. Tunglam tawh kisai ahih nak leh na bil a cim ding, na bil a khuaza setset dingah thu ngen ding, ki-ap ding. I mit khawng a cim ngiat ding, ki-ap ding e. Na taksa mit khawng cim ding, bil zak ding bek khawng thu ngen ngen lo ding, kha tawh kisai. A diakdiak a tua pen thupi mahmah. Tua ciangah Pasian in ah Israel mite a dingin ah gal dosak ziau ahi ve. Bang hanga dosak? David in a dot takte Topan dawng ahih manin tua a dawn bangin ah na hong sep takte aman sem nawn lo, aman sem, Topan a sem ziahziah. Ei teng peuhmah tun kimaingapin denin tunglam panin om lo dingin ah hi leng inn khat in ah 50 i piak nang baih vet lo hi mah taw. Tun food stamp ne lo zong hon khat om ding. 20 nangawn baih vet lo. Tua hi cianga tua ei pawl tawh, ei level tawh kituak a 2000 bang i ngah pen Pasian in ah hong lawn mahmah pawlkhat a omte tung panin ah tampi tak kibehlap in, tua pen 10, 20, suangpi suangneu in thek a cih mah bangin ah, tua dana i sep khop ngeingai takte tua banga a piang zia vai ve. Tua pen Pasian zia. Lau ngiat lo ding, Topan hong hih lai-in hih semin hong cih nak le maw, i deih inn khat zong hi thei e, mawtaw khat zong hi thei e. Topa kiang pan confirmation la lelin hong sik ning cih ahi zong bang hiam khat na neih le bel la ngam lel ding e. Tua hong hanthawn kai ve maw. Kong hat that lo, kong hat thot nop het lo, ka gengen i lehlak lo ding khat pen Topa kiang pan bangmah zong sawlna ahih kei leh bang a le hangsan a bai a khat zong Topa kiang pan bangmah za lo a i mawk lak leh tua pen van gikpi suak. Kei deihna a pen la lo ni, Topa kiang pan i zak leh tua i ve. La lo ding, Topan hong sik takpi e. A zong Topa kiangah la za mel lo a tuate nei ta ciang na mawk lak leh bel nang cimawh ding. Tua hi ziau lel. Tua ka gen pen kitel mahmah ding. Tua khit takte tu sungin ah tu hi tengah U Zaw in zong hong gen, Sia Nu tawh zong ka va pai vua. Sia David Lai in ah thu um mi limlim a zong om thei lo ding cih khat hong pawk e ve maw, kikhat in ah. A tua liang lah ama upna level tawh a gen in ah, Pasian in bel a thu um mi nak le hau ngeingai ding cih zong keimah Lai Siangtho mu khol lo. A zong zong om ding mah hi a ci lel kai. Thu um mi nak le cina ngei lo ding cih khong a upna khong i neih le bel tua bel upna paikhia lai. Aina, tua dan ka gen tak cianga pawlkhat tena um zo lo a ci a la om ding, tua dan hi lo. Ka gen nopna, kei Pasian nasem kai ta cina ngei ngiat lo ding. Leitung luah phial a dam teutau ding ci om thei lo e. Topa na omsak bialbial. Jobte khawng e, thu um mahmah. Haksatna tuak ngei kei le kilawm ahi tuak ahi. Tua ciang ama genna bel ken a hoih a laksak. Min tua dan vive a phensak ahi ve maw. Ama genna a bel a tisa in a sianpiah nawn kei a hi ven, kei upna bangah, kei upsakna ah. Thu um mi cih pen, thu ngen ding upna nei leng Topan sem thei hi, thupha hong pia thei hi cih pen limtakah a gen, aman sawt khatah a gen takte a zong om thei lo ding a cih vat cianga, tua pen a hua kilaksak hi cih danin bel ken laksak ing maw. Ina a nih a kikala kei ngaihsutsak e. Ina tua dan ina ama zong na dong lian ahi ve sia, tua dan nang na thei ngei hiam? Ama nong ci a gentehna bang hi, i nuai a, i pano ina cin ina, a tom ina, ama nuai a zong ana ngai man kente a nuai a tu bang nui ziahziah un cin maw, a nui ding hon khat mah zong a om suk uh ina. Ana ngai man un zong hoih pen in cin. Aman bang hong ci pah lian hiam cih leh, amau bang hih thu um lo pana piangthak ahi cia sia. Gentehna hong gen ning, ken ka up zawh lo hi hong ci. Hong gen dih ve leh ka cih leh, tun ken nang hong mek thei ing ci ahi ve. Ken mi mek thei. Zong a dam zong, a dam lo zong om veve tham ve maw, Pasian hi kei ve un ah. Tua ciangah, tua ken ka mek thei pen, ken mi mek thei ka ciang nang hong pai ding in ah. Nang, mi na, nang Pasian na se, mi na mek thei amtang ding, mi na mek ding hong ci leng. A mi kimin kei khaici neih bang ngah thei lo hi. Tua ciangah ken pen tua, hua dana a kilian ken sang zo keng ci in ah. Tua zong hi bilbel mah ahi ve maw. Mi sum nei khat pen, en i mana sum nei thu um mite, en sum hau hamtang ding cih danin ei va hih leng tua pen lem lo leuleu e. A nei i om le a nei lote i huh nading mah tua. Ci ahi zongin ah tua bangah i om khop ngeingai pen tua pen Pasian deihna. I gen nopna ah Pasian in ah na haksatnate, na damlohnate hong dosak. David a lau mahmah a gal Filistia-te pen Topan dosak ziau. Nambat lina ah. Tua ahih manin ah Pasian in ah i galte hong dosak ding hi cih pen a thakin hong gen nuam ing. Nambat 11 bina ah i et ciangin ah, nambat 11 bina ah, nambat ngana a dingin ah, Pasian in ah keima khut tawh ka galte bangci phulkham hi. Hih tengah bang Hoih sa lo mahmah ka ve hi, ka simte hi tang pen ken tha ngah pha deuh. Nang mahmah khut zangin, kei mahmah khut zangin Topa na bang ci, i galte ahi zong gualzawhna hong musak ding cih pen, en khat veivei mi khut tawh gualzawhna lak sawm e. Nang khut ngiat zangin Topa na galzawhna, gualzawhna, lawhcinna hong pia ding cih pen um ngiat ding nai ve. Tua ahih manin ahi tengah nang khut zangin, nang mahmah khut zangin Topa na bang ci, galzawhna Topa na hong pia ding. Tua ahih manin a tuni-in ah, hih tengah ei mahmah, kei mahmah tungtawnin Topan gualzawhna, ka namsau zangin, ahih kei leh ka susi sialna kei mahmah khut zangin, ahih leh ka inn ka lo lam kei mahmah khut zangin Topan a lamdang takin ah gualzawhna hong pia ding cih pen a thak a, nang ngiat Topa zat dinga kiging ding e. Na tate hong dom loh teh, kei mahmah in khut ka ngat tak teh, kei khut tungtawnin ka tanu ka tapa dam lo pen dam thei cih pen nang ngiat upna, lungmuanna, khamuanna nei ngiat ding. Halleluiah. Tua ding ahi ve. Tua ciangah David kammal ahi ve hih pen. Pasian in ah kei mahmah mah khut zangin ka galte bangci phulkham ding hi ci aman um mawk ahi ve. Tua ahih manin tua a upna dungzui mah in ah, 12na en leng ah bangci hiam cih leh, gal hong zo uh a khut sungah hong tun khit takteh, Filistia te in ah tua neihsa lamsa khempeuh bangci, Filistia te neihsa lamsa Pasian a lehdo thei nam khempeuh pen a bang bangci lem, amau Israel te, David le a lawmte in haltum ahi ve. Tu-in ah tha hong pia nuam ing ei. Pasian deih loh nasepna ahi zong khat peuhpeuh a om leh, tuni-in ah i za i vekpi in ah upna tawh haltum ngam dih ve. Pawlkhatte la gualzo ngam in ah, hih tengah Pasian deih loh khat pen len veuvau de veve ci om thei e. Tua ciangah David in ah a gualzo hang thupha hi ci ziau lo in ah haltum dingte, a galte van pen haltum ngam ahi ve. Tuni-in ah i khut tawh i ngah thupha khempeuh pen thupha hi khin lo ah i haltum ngam, i paih ngam ding pawlkhat om hi. Ahih kei leh Pasian deih lohna khat peuhpeuh tu laitak a zang a bang i om leh haltum ngam ding, susia ngam ding hi hang. Tua pen Topan, hih tengah i pano mah tuni i kithuah ahih takteh, a inn vuah hong mek kawmkawm a bang gen hiam cih leh, zu. Pawlkhatte in ah zu ka tan zawh nadingin ah, ai, hong huh in Topa Kha Siangtho ci-in ah amau zu pen thakhat ah i kam ah hong leng in ah, hong kithul lo ahih ciangah, kei zong pen sia aw, Jesu ka san khit takteh Pasian deih lo cih ka hih ciangah, mi huhna zong kisam keng, Pasian huh keina zong kisam kei. Dawn nawn lo ding cin ken khentat in tua kipan kei a ziat tama pen ken zu ne lo pa suak ing ci lel ahi. Ei pen a tua gengen ta leng zong en na khentat thei mahmah lo i ciam a tawh. Bangzah takin ah i gen siam zong a lem mahmah lo. Nang khentat ziau ding, pai nawn lo ding. Za khawng hong leng vauvau na kam sungah bik sangte po a ci peuhmah kei ven a ci vua. Khaini tuibuk kun pawng kun za khawng a kipat maw. Hong leng ding hong hai pha do cim lo mahmah ta ngei nang hong phawk lo. Cia pau thei zong i zenzen lo ve. Ei mah in ah i thalawh sunsun tawh va pai in sum va pia kei mah tawh. In ah va pai hanciam zaw zen mah tawh. In ah tanglai a la puakte in ah zabung puak ding mangilh lo. A mangilh hang bangci kik hamtangin va la. Sumpi ding a mangilh ciangah, phamawh kei, Topan telsiam lel i cia mai nipi ciang khe peuh leng ci ve. Tua pen ei lam pana i sep ding le Pasian lam pana a sep ding om den kei. Tua ahih manin a tuni-in ah hih tengah bangci, nang mahmah khut zangin suksiat dingte zong Topan hong susiasak zo ta hen. Halleluiah. Khut i beng zo ziahziah dia le, halleluiah. Tua le guai nambat gukna ah Pasian deihna mah tawh Pasian deih lohnate haltum ding i cih nambat gukna a man ta hiang. Nambat sagihna ah Satan hong kuan kikkik ding cih pen thei ding na hi ve. Topa nung na zuihna ah khatvei gualzo tang, damna thu ka nget le ngah tang hong kuan ngam nawn kei ci kei o, hong kuan kik ding hi. Khaini khatvei kal khat sung muam zo keng, muam zo nawn keng, ka muam nawn lohna sawt ta ci kei o, hong kuan kik ding hi. Zu ne theiten bang ci, zu ka hai ka suai laitakin ah hong taih in ka ciang ka ngah zo kei a ci ahi ve maw. Zu haiten, zu suai ngeiten. Ahi zong hong kipattah laitakin ah ka tep ma in ah, ka dawn ma in ah, dawn o, tep o, hong taih ning e hong ci uh. Ka suai khit ciangin lah hong taih om nawn kei. Leitung mite paizia tua ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah bang ci hiam cih leh Satan hong pai kik ding. Hong pai kik hamtang ding ahi ve. Na gualzawhna tektek mah ah nang hong do dingin hong pai kik ding. Hih tengah nambat sagihna bang gen hiam cih leh a Lai Siangtho in ah Filistia-te hong kuan kik in ah hong luh kik uh hi ci ngiat hi. A masa in ah Pasian in ah a phul khat bangin mah tawh tui han mahmah, gun han mahmah na khat a phul khat bangin ah hong phut khapsak a cih pen tua thu man ta. A zong a sawt lo mun ah Filistia-te hong guan kik ahi ve. Hong guan kik ciangin ah aman bang ci, thu ngen leuleu. Tua hi takteh gualzo khin ing. Tuna i building bang pen ei Pasian thupha tawh, tuna ka hi ci tua takteh tawldam hiuhiau a pen March kha ciang a zo di zen hi ve. March kha hong sawt nawn vet lo ding hi a, tun tuat leu cin guai. November kha i bill hong om lai maw. October kha pen i mortgage kidok khin 5208 maw. November khatvei hong kidok ding, December, January, February, March. Tua leu cin nga vei bekbek ai ve, ci le sa tawh mai ngap huai mahmah ai ve. Ahi zong Satan pen tuate i piak zawh loh nading, i piak theih loh nading, i piak nop loh nadingin i kikal ah zong kitelkhialhna nangawn hong omsak thei e. Ei pawlpi sung nangawn ah vai i man kuan ciang khawng maw, na up loh, i upmawh loh pipi khawng maw, buaina, aw hihte penpen a tua ci kiphin kei dingin um kei vang e i cih khawng zong hong om ding ai. Kiging khol ngiat ding. Kei zong kiging den e. Kei tung pan a tua ze-etna buaina ahi lo ding a ken thu zong ngen e. Nang tung pan, no innkuan pan a tua kiphinna, kize-etna ahih kei leh i pawlpi khat peuhpeuh lungsim nopmawhna ding om nading no innkuan pan ahi lo ding a zong thu nget huai e. Hong pai ding hi. Ze-etna i sian khit ciang zong e, kiphatsakna ahi zong a tuamtuam ei sung pan a mawk om thei e. Ko pawlpi pen biakinn pei awk thei khawng ci-in mi kiang khawng va kimawk phin gawp thei e, ki-om thei e. Tua khawng a kipat tu bang pen i kigingin kul ta hi ve. Upi lungsim nei a maw, kisak theihna khawng e, hih phuauphuau sena khawng. Kei bang pen tua pen tua kipan a kiseksek kai ve, tua hun takteh bang hiam khat. Kei bang pen tuna biakinn huhna bang pen hong kinget ciangah i piak zawh loh tam peuhmah e. Tua biakinn i sial lian ciang pen kisa thei lo dingin ah, kisak theih dan a tuat leng maw, khat veivei ci le sa khawng nungkum khawng a huhna hong pai, hong kinget zaizai cianga kisak theihna hong lut dekin ka heh suakin ken na bangci thuhilh zel thei kei kiam ciang hong gen khe, hong uan khan khe leng maw. Bangci dan hong ngia kiam cih leh US sunga pawlpi lianpipi nih le thum khawng ei kiangah huhna hong nget ngeingai takteh i bank statement a balance bangmah an zat kha kek kai ve. No bangzah nei ka cih leh pawlpi lian mahmah khat bang pen teng 20 nei in ah huhna hong ngen lai ve. Ei 50,000 kim kivei kei khat a huhna hong ngen mawk. Ken zong thuhilh lian kai ve. Thuhilh lian tua ka khak khit takteh, i biakinn pei awp ciang bel tua dana thuhilh sawm nawn lo e. A upna khat deih kai cianga amau tua banga hong om takteh ken ah bangci kei hiam cih leh phone set lian in ah, ko zong, ko pawlpi dang limlim a huhna tuni dong khat vei zong ngen lo hi ung. Tua pen takpi ve, na na tuat lecin pawlpi dangah, Atlanta ahi zong, state dang ahi zong, biakinn funding pek khat zong kingen ngei lo ve hi pawlpi in. Thu ngen upna ka neih uh pen Pasian hong sik hi. Tua ci uh ve vua, no teng 20 bang nei na bang a ko kiang hong ngen lailai ka cih leh dai kei mai ve, kisuang kik kei kai ve, hong ngen ngam nawn lo in ah. Sum a tawm a tam i neih mana mihing pen maw a kikhamuang zong hi khol kei ei. I upna, i muanna tua khat pen tua sung. Mi khawng maw gol ngeingai in upna khawng nei khol kei le maw, lemtuan lo hi ei. Neu vingveng ni a upna khawng khauh mahmah le tuate khawng pen na manpha mahmah, na lianpipi sem maw kai ve. Mi makai khempeuh ka et takteh bawlung khawng suh yun a gol nguainguaite khawng pen captain hi le kilawmsa pong kai ve maw. A neu celcal khat khawngin captain gak in ah vik vangvang in ah a thu mang kei mah tawh. I lungtang in na na sai peuhmah e. Tua ciangah na pum na neu khawng zong lungkiat di zenzen lo. Kei pen makai hi ngeingai teng makai dingah Topan kei sungah hanciam, hansanna khat hong guan hi mah tawh. Septheihna khat hong guan hi ci pen um ngiat ding. Tua ciang dena i genna number sagihna Satan pen hong kuan kik ding hi ei. Sawm a khat tun khat vei khat nang kikhia. A mai cianga sawm a khat na khian a sawt lo a mai kal sungah accident in na mawtaw teng paih dingah hong om pah. Sawm a khat khia un. Kongkhakte hong honsak ning Topan cici tunah koi lakah ka mawtaw a vekpi a hong kitaih zansakin kei sum piak ding om lai khawng cihna ding om pah e. Tua pen bangci Satan hong kuan kikna hi ve. Satan aw hong zo kei ni teh. Bang hang hiam cihleh kei pen Pasian tanu tapa hi ing ci-a en pen do kik ding. Topa bang hang hiam na deihna hong theisakin zong thu ngen ding. Ahi zong i piak i septe pen pia ding, sem ding, um ngiat ding. Tua pen Satan hong kuan kik ding cih David kiangah kuan kik hi. Nambat giatna ah, nambat giatna ah a neu 14na en i maw. Tua i gen pen nambat sagihna pen a neu 13na i bulphuh hi a guai. Tua le nambat giatna ah Pasian in ah, Pasian kiangah David in thu dong kik tangtang tua ei ve, a thudot nihna. Hi ei thupi ka sak. A neu 14na ah, David in ah Pasian kiangah thu dong kik kik ai ve, Topa, hihte hong kuan kik, ka bangci do tam? Dena pen do leng ka zo diam ci ei ve maw? Tua pen a dot dan kibang nawn lo. Bangci do ding ka hiam? Tua ei ve, thupi ai ve. Dena pen ka do ding hiam? Topan do in ci, tua pen a dotna kibang lo. Na ngai vo. A dotna kibang lo, tua in bang hiam cih leh, bangci kuan, bangci do ding ka hiam ci ai ve, a dot. I nuntakna Topan sem in hong cih khit takteh a thupi mahmah pen, Topa bangci sep ding ka hiam? Tua pen i mangngilh loh ding. Sem in hong cih takteh pum sep phei cih om lo ding. Bangci sep ding ka hiam cih pen tunin a thakin ah, aman a dotna ah, a neu 14na a dot kik zia sim dih ni guai. A neu 14na ah, ken hong sim ning maw, hih tengah. David in ah Pasian kiangah thu a dot kik ciangin, a dot kik tantangte a sepzia ding Pasian in ah ama kiangah, amaute nungah na kuanto kei ding hi. A nung va bangci delhto lo ding maw? Tua khit takteh kualpaih inla, lunglikungte gal khat lam panin ah amaute hih in. Tua lunglikungte panin ah a dawn ah a singkung ah a kah takteh singkung nam khat ai ve. Amau husa a aw na za ding ci. Tua pan kualpai dingin a vat ding. Hiah Pasian in hong hilh thusim bang hiam cih leh, amah thu i dot kik tangtang khit takteh, aman hong gen dan ah i sep, i zuih ding thupi e. Nidangin Topa nang nong nawktangsak a, nong zo theisak ziau a, bang hangin ah hong i ci kualpaisak ci leh, a ci thei ai ve. Ahi zong na nuntakna ah Pasian zia na kalsuan takteh, na ma pai phiatlan a, nidang ah a gualzo na hih leh, phiatlan lo tawh hih ci pai in cian, thuak keikai na sak hun deuh. Kei bang pen tu tungah ka hih na ziau pen tutan a sawt dia tuat lo. Sawt sa lua kai ve maw? Tua khit takteh bang hiam cih leh ka nunglelh pen tun Pasian thupha tawh, ken nungkal a, nungkal sawn a teci pang kai ve, kal thum sawt ding. Nungkal a pen bangci teci pang kai leh ka thuak keikai kal nih man ta. Tu kal sung Pasian hong khahkhia ding ci kai ve. Tampi hong khahkhia e. A diakdiak zan nitak ka lup pana hong khah e, lamdang peuhmah ai ve. Hong khah in nidang zan zing ciangciang ka thawh pen ka khut thik. Tua khit takteh hih lam limlim kidelh phah thei lo, thal lupai kei leh hih lam bek ai ve. Tuzan pen zingsang khuavak kuan ciangah hih lamah zong lum thei. Tua khit takteh, ka khut zong tua ka lup kawmah a hik leh a na pen bei lian ai ve, a lamdang dan. Khat veivei i nuntakna a sawt tak ei Topa i cih pawlkhat om ding ai ve. Topan kualpai photin hong cihteh a telsiam a ngak zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hong kualpaisak hun khat om hi ei. Phiatlan sawt khat hong tawnsak lo a mate. Hauh nading ahih leh zong i kualpai hun khat om ding hi ei. Tua pen i theih ngiat ding. Topa na kiangah ka do diam, ka bangci do diam cih hong dotteh, a do zia ding a hilh takteh kualpaisak ai ve. A nungah nidang danin to delh ken. Lel ding hi teh, ahi zong kualpai la kimkot panin do in cin. Tua bangah hong hih takteh David in a zo leuleu mawk ai ve. Tua hi ciangah hih tengah i nuntakna ah Topa thu dong kikkik ni. Topa thu dong cian tangtang ni cih pen a thakin ah i gen nop hi. Nambat kuana ah Pasian zia kantel ni cih tua kong genna sungah zong a om. A neu 14 pan 15, B panin ah 15 i bulphuh in ah Topa zia kantel ding. Topa zia a kantel takteh bangci kualpai in tua puai ai ve i gen nop. Tua ciangah Topa zia hong kantel takteh aman a pai ding zia hilh. Tua hih ka simkhak sim pen i biakinn hih tua i building ding ken thu kang, i thu i nget ngeingai kawma kei tung pana hong kilo tua a sem hi ve. Suang ka gen nih vei thum vei a za om dih ve, pawlkhat tenah ka gengen hang ka zak ci liah ci zong om veve dih i cih dana tu ngemngam inah thu ngai kei leng kitel tuan lo a sia maw. Hong gen kik ning maw i vekpi a. Ka mangah hih biakinn i lei khit takteh suang tumna gol i ven hih i biakinn cia bang pha ai ve. Kah lei khat khau tawh kibawl sia ve tua kah lei. Hih lamah kikhung to inah tua pen hualam galah shortcut dana om ai ve. Tua pen ka kahkah cianga a kim khat tung kai ve, hih biakinn dan banga sangin a kim khat gim lo ta kai cianga puan kangsilh khat ka gei-ah hong pai in tua pa in puan kangsilh in pen nang bang nei tengah gim lianga kahte ta na hiam, hualam na tun nading, na kumsuk kik nading khawng zong lauhuai hi hong ci in, hong kum kik o hong ci e. Tua hi cianga i biakinn dan bangin tuat den kai ve. Hong kum kik inla hih veilam panin a hih ci kual pai lecin kisan kei kul lo a, a kual pai na bat hanga hualam tung ziau ding hi teh hong ci e. Tua hi cianga tua sung pen i mortgage kum 5 man inah, a kum 5 man sung ai ve. Kum 5 a man sung inah kum 5 a man khit takteh tetani tu kik kul. Tua lai-a hong hon uh pen kum 5, kum 3 a i piak nop le zong kingah kum 5, kum 7, kum 10. Tua teng hi in ah, tua cianga kum 7 teel i ve, a namba 7 zong deih i cianga i tangthu ding khat a. Tua in ah Pasian in ah kum 5 a cin khit takteh kum 10 i teel pen tu in ah mai kum a khatte a kicing di ziau. I tawldam peuhmah, i bil cing lo cih zong om lo. Khat le nih zong Pasian thupha tawh i huh zawh nengneng a tam lo hang om mah tawh. Tua le lamdang ka sak khat, tu sung Pasian in lungduai hong sinsaksak khat. Te ciang pang leng, no na tua ci ngei uh hia? Tu sung pen citciat ah, tua kei nunga zato tung lum ke ka Facebook ah zong kei mahmah in zong, nidang cia et kik ding Pasian thupha sim nading ah cia, a diakdiak i profile pongman pen ah ka ten bang, ka ten peuhpeuh tua hi zaw ai ve. Pei cia bel suak kikkik lo ai ciangah i zon kik nangawn kimu lo. Tua i pongman profile Facebook ah pen tel leng a kum 1 cin cih khong a, kum 2 cin cih khong pen tua pen, kei bang tua pen tangthu ka ciapteh nop taktakte tua koih kai ve. A ki-en kei phial zong maw. Tua in ah tu sung pen a nih a koih zong kithei. Tu sunga kei tunga sum hong ngen tangtang pawlkhat ka mel theih vel loh. Lamdang sa kai ve, ka heh bang suak kei e. Ka damkangte ka et cianga, nunga kong sum nget tu dong nong khak loh cia, leiba si kang si kei hon khat om e. Mi minthang pianpian khawng zong maw. Thuk giap leng cih khawng ka heh suak in ah, aw, ka dam loh pipi nangawn a zong mi nong na muang ka cih kik ciangah angtang lo mahmah zel in, tua in ah hong lungduaisak e. Tu zinga khat bang ken hi in ah, aw, ai veng hanciam ning ei, kong hih zawh leh. Ai zong nunga, kei bel dam siang, tun a dam tha, a dim toto pan hi ngei. In ah, Pasian in ah. Tua le ka Facebook khawngah, tua dan khawng na na mu ngei a ka cian mu keng ci lai. Huhna hong ngen nuam bang lang maw. Ama hong ngen nuam bek mah suang lian hi mi pawlkhat maw. Ei haksatna khawng zong hong cancel lo ama. Hong cancel lo. Ai cianga kheldawn kei nupuai khat a om in. Nina ka cih dana, aw, ka dam loh pen laitak nangawn a huhna hong kingen, hong kimuang aih leh, aw, mi muan khat cia angtanna ka lak khit takte nuam lo mahmah kai ve, Pasian tungah lungdam ko kik zo kai ve. Ka dam loh sung kawma khat bang zong ka khakte ta om maw. Ina India lamate hi na. Kei phone pana direct a amau benga khong a thun theihna om aih cianga, khakte ta kai ve. Ai zong ka dam ma peka hong kingen hi na. Ai zong a dam loh sunga hong ngente zong hong ngen kik tawh. Ai kei le tua lai kong nget hong pia lo nei hiam a ci tawh om ai ve. Ai zong Pasian thupha tawh i hanciam loh phamawh. Mi muan khat, mi suan khat hi cianga. Tua hi na, hi tengah bang gen nuam hiam cih leh a tawpna lamah a tungto ta hing ina. Number 10na ah, number 10na en ni maw guai. Number 10na ah bang hiam cih leh Topa, number 9na, Topa zia kantel a i do ding, i sep ding dan i theih khit takteh, David nuntakna i et takteh number 10na ah amah i mai-ah bangci kuan khin. Topa na thu i dot khit takteh maw, va pai aw, va do aw hong ci ziau hi loin, ei mai-ah a pai pah, a pai lian pah ai ve. Tua ciang Pasian pen i nungah kizuisak langlang lo ding, i mai-ah pai peuh le zawh lo om lo. Zawh lah om lo. Zawh loh ding khat zong om lo. Tua ahih manin a neu 15na ah bangci hiam cih leh hi tengah Filistia-te galkapte a vat dingin ah nangma mai-ah bangci ka kuan khin hi ci-in ah Pasian in ah gen ahi ve. A kido uh hi nai lo. Upna tawh. Tua ciangah hih pen upna thu, kha thu bek ta om ta ahi ve. I zawh nai lo hang, kei mang pen tua ka dam loh a nunung pen ci ni, a beisate a beisa ci ni in ah. Tutung in ah zingsang ka thawh sim a, kei pen Jesu liamang a dam zo pa, Jesu liamang a na thahat pa ci den in ah, a na pipi mah a zingsang ka thawh sim pulak den kai ve. Jesu hangin kei pen a khansau ding pa khawng ci kai ve. Sanggamte khawng bang a kah liai luaite FaceTime tawh keu in ah, kei pen Jesu hang a khansau ding. Hata khat hong gen leng, ka unu khat in, ka unu a neu pen ka u Zam in ah, na na vei luai di ven, a tanunu Bangalore a sum thalawh a pai khat om e. Ka u in ah a phone a khiat in, na pu, hopih pahpah un maw, bang ciang a tung hiam, tha na pia, thu na ngetsak, pu bang na ci hiam, na ci pahpah ding na hi ve uh a ci ve. Aman zong lawp lua, a nu sawl a thumang lua kinei hi di ven, tu zing ka thawh ciang ka et leh lai na kikhak ditdet. Kei zong ka simsuk, ka simsuk leh, pu, ka nu in hih bang na cihsak in ci e, ka nu cih teng lian kong at hi ei ci, kei zong simsuk, simsuk. Kum 10 ciang bang a dam dingin Topa in hehpih hen ci ei ci, sim ka lian a at khia leh. Mawk peuhmah, kei zong a tua lian, kawk lian in a thuk lian, kei pen kum 10 ciang bek nungta lo ding ci thukpa lian. Aw, aman ka nun tua ci mai ci teitei a, ci amah bel numeite ci bel a tisia hi lo in ah, a tungtham a paupaute na hi ciang vo maw. Kei zong tua khit teh nong lai-ah limtak sim kik o ka cih leh hong sim pan e, a sim ciangah, aw pu, kum 10 bek ka nun ci peuhmah kei, kum sawtpi a ci hi ci a. Kum 10 bek a thupha bang a kipaih man ahi ve maw. Ei kum 10 bek hi leh bangmah kisem man lo dia. Hawm thawn lua. Tua hi cia. Tua hi mawk in ah, bangbang ahi zongin ah, tuni in ah hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, i mai-ah a kuanpa pen, tuni in ah a nungtapa, a vanglianpa, Nehemiah a lian 14 a neu 7 ahi a, ka deih mahmah Lai Siangtho hi in ah, tua tengah bang ci hiam cih leh, note ading, na zite uh ading, na tate uh ading, na inn uh ading, na lo uh ading, na neihsa, na lamsa, na ganhingte uh adingin ah hong dosak den Pasian khat om ing. Tua ahih manin ah tua hong dosak den Pasian pen bangci a ut khat om e. A gualtawmna sim leng, hong phawk un ci e. Tua pen lamdang mahmah hi. Hong phawk den un. Pasian pen i phawk det ding a deih Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah zawhna ahi zongin ah, lawhcinna ahi zong, tu zingah Pasian in kammal thak hong piak pen, i gualzawh ciang ahi zong, i lawhcin ciang ahi zong, i dam ciang ahi zong, tua khempeuh pen Topa nangmah hang hi ei, a kicihcihna mun, a kiphawkphawkna munah Pasian in mun la den ahi ve. Tua hi ciangah na vai khat peuhpeuh Topa nang hang hi ei, nambat khat na koih den leh Topa in tua mun a mun hong la ding ahi ve. Topa in mun la peuh leh nang gualzo, guallel suak cih bang om lo ding, dam lo suak cih zong om lo ding. I nuntakna i kisap pen Pasian in mun, na munah, na inn na lo ah, i sepi bawlna mun hong lak ding thupi mahmah hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah a lamdang taktak in ah hih kammal pen tu zingah hong kilo thak. Topa hang hi ei i cih det ding. Nambat 11na ah bang gen nuam hiam cih leh, ama aw na zak bangin bangci limtakin sem in. A neu 16na bulphuh ah i gen hi. Hih tengah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian in amah a thupiak bangin David gamta hi ci ngiat ahi ve. Ei pawl pen Topan thu hong pia ta leh zong gamta nuam lo, zan a piang in ah, teci pang o, na damna khawng kici in ah, i mang nangawn a manin pawlkhat ten ah, hun kiawm tawh pahpah e, dingding hong kici ci in ah, a ding ngam nawn lo tawh. Ahih kei leh mi lakah a zum tawh. Topa kiang pan a tua bang khawng om leh khatvei khawng maw, i damna khawng maw, Topan teci i pan nek ding khawng a deih hun om hi e. Tua bang khawng kisawl leh zum lo ding in ah, Topan hong lawh velvel leh pang ngiat lel ding. Topa cih bangin aman sem ahi ve David in. Tua hangah amah gualzo ahi ve. Tua hangah Topan ompih ahi ve. Tua hangah amah pen tuucingza panin ah Topa in ah a lamdang takin kumpiza ah a lottohna a hang pen bangah Topa cih bangbangah a sem ngiatngiat David ahi ve. Topa aw a zak bangbangah a sem ahi ve. Teci pang den hi ve maw, i pawlpi min bang zong Topa aw i zak cih laitakin ah hong kimawhsak. Tuate a gup man hi, tuate hi cih tam mahmah. Ahi zong Topa in ah ama aw za a kua i muhdah man cih zong hi lo in ah, i kalsuan toh takte Topa in tuni dong hong sik pah lian e. Hong sik ngiat e. Bil khawng peuhmah tuni dong, aw i mawl gei ding cing kei e i cih a i thum kei om lo, cing ngiat. A val lua cih zong om lo mah tawh. Paunak zan ah i sim mah bangin ah Topa a hau lo lua zong lo lo in hong bawl in, hau lo leng zong lah, Pasian kua hiam ci-in ah ken hong phawk kha kei ning. Zong lo leuleu zong mi na guksak ding kei teh na min hong daisak ning ci ahi ve maw, Paunak lai-at pan. Ei pawl pen tua system lian ah hong taipih laitak ve, tu laitak pen kicing. Hau lo lo, ahi zong a cing lo cih peuhmah om lo, Topa in hong zawhpih. Tua ahih manin ah David in ah ama aw a zak bangbangin limtak sem. Tua ahih manin en zong sem ding. Nambat 12na le a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, hih tengah na hun, na ni, tua na hun na ni ka cih takte na gualzawh hun, na gualzawh ni, na dam hun, na dam ni, na lungnop hun, na lungnop ni, na ihmut theih ni, na ihmut theih zan nang a ding hong tung pelmawh ding hi cih pen gen nuam ka hi ve. Tua ahih manin tua ni tua kha hong tun dong pen bang kivaikhak nuam hi cih leh ngak zo in. David in ngak hi ei. David in ngak teta hi ei. A neu 17na ah tua bangah hong ngak toh takte bang ci hiam cih leh, David minthanna in, ama minthanna in ah gam khempeuh zel a, Topa in ah minam khempeuh tungah amah bangci a kikihtak nading tungsak hi. Ama ni tung ta ahi ve. Bangzah takin David in hih tengah ngak hiam i cih ciangin ah, kum 15. Pasian in sathau a nilh. Pasian in ah kumpi cia a ciapteh hun panin ah a kituat toh takteh kum 15 ngak sitset ahi ve. Sathau nilhtah cia tangtung pai peuhmah lo. Tuni khawng zong na tate khawng maw Pasian in ah na tanu na tapa ai kei na naupang khat Pasian nasem ding a cih pen tua na din phei pah nop leh lem lo ahi ve. Ngak ding. Ama kammal a om khit nak leh ngak lecin tangtung lel e. Zanin zong teci na pang hing. Kei pen USA Pasian nasem ding cik mah ka vision ah a koih ngam lo. Zong a koih thei lo. A koih ngiat ngei lo. Zanin teci na pang kai ve. BTh Zangkong a Sia Cung Luai sang ka kah lai un ah EBS ah. Ka Sia Zam uh, Siamah Marcy pasal Sia Zam. Ka Sia Zam uh in ah final a tungta kaih ciang vua, nang na golte koi tengah mission sem ding, pastor sem ding ci ong dong ahi ve, a banban ong dong in ah. Tua leh na pawlpi vua, na khuatek vua, kei ciah lianliang hi tengah pastor sem ning e ka mun ding om khin a ci teng khut lam a cih leh, seh thum suah seh khat khawng in lam. Tua khit takteh, bangbang ahi zong, na khua na tui vua mun le mual na ngah kei long mun khat peuhpeuh ah mission sem ning ahi kei leh ken lam a kai ni a tuamtuam mun dang ahi zong in ah, tua bang Pasian nasepna a kician khin na om uh leh khut lam vo a cih teh, a seh thum suah seh khat in lam khin, a dang seh khat in lam in, seh khat le a lang, seh khat zo lo khat cian kai ve ua. Tua sung pan a ken lam a kaih cih ka sangbup vua ong kithei ahi ve, guitar tum thei. Mangla ahi zongin Kawl la tawh, i Mangla sakte bel tua lai-a tua hymn late e, ZBC late Mangla tawh maw. Sa diahdiah in ah. Zan a mopawi a ka va pawi le khangno lam a kaikai khat bangin bang a le innkuan ki-it leng cih hong sa in. Lam a kaikai khat in tum thei lo in ah. I cik bang na zia i ve maw hymn la tum thei lo te. Sa thei napi tum thei lo ve, zan a mopawi a tua a man kuan a innkuan ki-it leng tum gawp kei, tum kei, tum thei mahmah lo ahih ciang a nu aw, tulai khangthakte zong i tate mah tawh hilh tangtang mah kul hi cih kei. Lam a kaikai khat ve pawlpi khat ah. Ko tua lai-ah tumtum kaih ciang vua, sia khempeuh in zong hong thei. Ka la phuahte khong ei la a, tua a Falamte lak a bang lak ahih ciang a ko la pawl khat nei in a, group khat nei ngiat kai ve ken tua a. Ka lawm teng pen a aw a ken khen in tua pen ken guitar tawh makaih in a. Ken a thena lamsan a makaih ding a tuamtuam a khen in tua pen. Tuate Cimnuai kipawlna cih khong a tua pen ko ka group vua la sakpih den kai ve Zangkong om sung. Tua nga la pawl makaih, ai ke la pawl sa zong hong kithei. Hong kithei mahmah ai ve. A tua pa hong dot ciang a, ken koite Pasian nasem ding a cih ciang, ka sep nading mun khat zong om lo. Khualam lah lem lo. Hih lam lah lem lo. A Zangkong kim khualam makaih ka i a nga lah lem lo. A tawpna ah ka siapa un ah, tua lai-in bel kidawng ngam lo, i sangsia zong in ah, kilau peuhmah in ah. Tua leh, Lai Siangtho sang kahkah in, Pasian na sep sawm lo cih a bang dia mawk kah na hi hong ci gawp ai. Siamah Marcy pasal pen hih tengah om lai, thei khol kei nu cin amah cian mahmah. Kam khauh mahmah ve Siamah Marcy, Sia Zam Thang maw, a thei ngei om ni. Tuna hih tengah Siamah nu hong nutsiat takte amah zong upa ta in tuate a khua vua Lamzang a ciah in ah. Pawlpi khat bangin tu dong a, a lap gip ding khak in tua tawh amah le amah ta le nau zong mate amau Pasian in ah tua lamah na na pe, thupha na na pe lo ahih ciangah tua tawh amah kiang min hehpih huai peuhmah ka siapa uh. A meibil bang khat vei cing lo in ah tua hih, Pa Thawngte apartment, Pa Khupte apartment ah tua tengah va pai amah tua hi a, Kimkimte inn mai maw, hua lam ga, that nuai khat hi a, Pa Khupte i, Pa Khuppuite i inn mai that nuai khat hi. Siamah Marcy hong sih takteh. Uan ngui lah hong om nawn lo ai ciah, ka meisap ding om lo cin hong thum ngei, ka khasia suak lo mahmah, a meisap bang piaksak kai ve. A meisap, power bill ding pia zo lo ai ve siapa. Tua bang tawh ai cianga saupi ding amte aman zong lemsa nawn lo hinte tua tawh khualam ciah vingveng ai ve maw. Ciah vingveng inah. Amah, SSI bek ngah in tua lai-a 700 val bek hinah. Amah bekin ngai ciah innsap lah 900, 700 bang ai ciah maw. Piang zo nawn lo a ciah ai ve siapa ka siapa uh. Happy huai sa mahmah kai ve. Om om le bang bel ken bang hia khat tau a laksak di ciah ken khentat kei tua lai-a. Inah. Siapan tua hong cih cianga nuamsa het lo kai ve zong kisuang. Ahi zong Malaysia ka tun dong mah uh aw, ei pen nasem ziahziah ding hi ta mai a ngei cia khentat phial kai ta ve vua. Ahi zong a Lai Siangtho sim hi tengah tua tuang le cicing neu lai inah Sian Bawi suak nai lo. Lai Siangtho pen a unau vua nitak sim a lot ngah uh ve tua lai. Lot ngah setset. Lai Siangtho hi a pute kiang ka tun dong uh Pasian tawh a kizom a kinai uh ve tun bel tawm khat hun khat hong om tun zong hong paipai tau hin maw. Pasian thupha a piak mahmah hun khat hong om ding e. Pasian khephung i tun a i paikhiat le tua i paikhiat kikal pen i lungnuam ngei lo. Ama khephung i om i tun kik a i om suak masiah i dau zong pai lo. Tua ciangah tua tuang le cicing mah pen a neu ngiat vua Pasian khephung a kitunpih sa i ve. Tua ciangah tu dong bang ki-en le pen ka la hua leitung champion ci bang a lam uh ci a unau, amau unau ven Myanmar khawng hi a, amate na khut tui cih di cih khawng. Tu dong pai leng a tua unau lamte, na tate koi cia phata ia cia state dang khawng pai leng bang. Kei hi la tawh maw a na lam ing ka tate ci-in a, a na lamlam bang a om ai. Amau bel thei lai sa mun te maw. Pasian thupha pia hi te. Pasian kiang i tun khit nak le, i paikhiat khak le zong taisuak peuhmah lo ding, i daupai ngeingiat lo. Tua ciah Pasian khephung mah om tinten ding, bel ding. Amau unau bang Lai Siangtho pen kum khat dek nitak sim a kilot ngah pia ciah tampi a lot ngah uh ahi ve. Pau setset uh. Tua tuang bang pen amah na thei lai diam ti lo ngaih cih taka ngai in ah. KL khuasung bang pai leng pen ka pa zui ding ci-in na kiphin kei ciangah laika tungah kilen in ah. Ngaih cih taka ngai zui cih tang zui ahi ve tua lai. Tun zong ngaih cih taka hong ngaih hun khat a tungtung hi ta ci. Hong ngaih cih taka ngaih hun khat om dei ve. Hong zui kei a kap kei ve. Ina cih bang ina. Bangbang ahi zong ina tuni ina i hun i ni khat, i lawhcin ni, Topa tawh i kizop ni khat pen nang a ding kei a ding hong tung hamtang ding cih pen i up hamtang ding a thakin hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. David ina Topan kumpi a sep taktak nading kum 15 na na ngak hi. Joseph ina sal pan ina tua bang ina kumpi za dong a tun theih nading kum 13 na na ngak hi. Abraham ina ta tua bang ina na suan na khakte ci-a a kikamciam cil pen Isaac a, vantungmi in a cih mah hua hun pek ahi ve. Tua a kamciam cil lai-a pan ina a tangtun dong pen Abraham ina kum 25 ngak ahi ve. Kum 25 pen ta thupha a ngah nading, minamte a ding thupha nading na na ngak ahi ve. Mosi in sau ngak pen tua a ngah makai lungduaipa a kicihna zong a kikhial lo. Mosi in a Pasian mizat mahmah khat, Pasian awza zia om nading ina kum 40 na na ngak hi. Kum 40 na na ngak ahi ve. Jesu ina kum bangzah Pasian taktak hi ei a kicih nading Jesu in kum bangzah ngak ahi a le kum 30 ngak ahi ve Jesu in. Kum 30 ngak hi. Jesu pen hong suah phet a Pasian hi ci a kilamsang a kipahtawi kei hi lo ahi ve. A sih a thawh khit cianga tua Pasian kamciam pen aman kum 30 dong ngak ahi ve. Tua cianga tuni ina i nuntakna ah Manglai khatah ken a aw ka tanpi kei zong naupang teng simsak ning maw. Hoih mahmah ahi ve. Ei lai nong gen masa ning ina hih pen spiritual inspiration a kici lai website khata ka sim khakin hoih lo mahmah ahi ve. Ei pau in nong gen masa leng. Den ina nau nuamte kia Manglai in na na atsak un tua ka cin a le lang suah le maw hoih mahmah ahi ve. Ina tua Manglai pen maw. Pasian in ngak a kici ngak nading mun khat a nang hong koih leh nang pen na theih dingin company hoih mahmah khat sungah om nasem hing cih kiphawk in ci ahi ve. I ngak, sawt i ngakte pen maw company hoih mahmah khat sungah a ngak bangin ah Pasian in hong koih hi cih na lungsim ah kikoih thei in ci maw. Tua pen hoih peuhmah ahi ve. Ina hihte bel hi lo maw. Ina a Manglai nong sim ning Lai Siangtho ina den ciang sim ni maw tuate. If God is making you wait ci ahi ve maw. You are in good company ci ahi ve. Ahi na. He, ya kitel mahmah maw. Tua ciangah Pasian in ah ngak in ci-a hong na koih, hong na ngaksak pawl na hih leh bel nang pen company hoih mahmah khat ah a om ta hi teh cih kimangngilh ken ci ahi ve. Tua ciangah i ngah nai loh pawlkhat pen i thuphate pen lian semsem bangci, i ngakna bang a sawt hang phamawh lo, company gol mahmah hoih mahmah khat ah nang pen bangci a om nai ve. Late 34:18 hong suah vua leh sim ni maw, Lai Siangtho sim zatzat ni in ah mansak ni ei leh. Late 34:18 i vekpi in maw. Simkhawm ni leh guai, khat, nih, thum. Lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a honkhia hi. Kei leh next Lai Siangtho. Late 147 tang 3. Amah in lungsim kitamte damsak a, amau meimate a tuamsak hi. Kei leh next Lai Siangtho sim ziahziah ding i khupna hi. Na ciamteh vo. Isaiah. Isaiah 61, a neu 1 pan 3. Khat, nih, thum. Gimna a thuak mite tungah thuhoih a puak dingin Topa in kei hong teelin hong sawl ahih manin keima sungah Topa Pasian Kha hong om hi. Lungsim kitamzante a damsak ding, salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, a kikhum mite adingin thongkong a hong ding, Topa in a mite honkhia in a galte a guallelhsak ding hun a tunna thu a gen ding. A thu-um mi khempeuh a hehnem ding. Amaute pen a thuman mite kici-in amah a kiminthansak theih nadingin Topa in a mite kem hi. A kicih theih nadingin Zion ah a om a dah mite a lungdam nading, a lungkham mite in phatna la a sak theih nading, a lunggim mite in ah Pasian a phat theih nadingin amah in kei hong sawl zo hi. I tawp nadingin Lai Siangtho khat om lai in ah tua sim ni maw? I vekpi in dingkhawm ni in ah hih Lai Siangtho simin tuate ki-ap ziahziah ni. Worship team te dong pai dia hehpihna tawh la dong khasan in ki-ap ni hunte mansak ni maw le. Koi le. Mate a lian 11 a neu 28 panin ah 30 sim ni in ah hih i sim khit takte i hunte mansak ni maw guai. Kei le i mei hong sum mial vo le lianpu. Hih Lai Siangtho sim ni.